Miki, kalan makazinamız dayın buldu. Karanlık şuğu kendimi rozu içten jasadım. Стразларын, пол жүмчүктарын, мына жерде кружеваларын жабыстырып, аягын кондуруп, осындай әдемі корона ханшайым корзинасын дайындадым. Ал ар жағын жасалу жолын мастер-класстан көретін боласыздар. Ал ендеше кеттік. Сәлем, ал мынадай әдемі тойбастан ханшайым корона корзинасы дайын болды. Өте әдемі корзиналардың бірі. Өзім қызығып тұрым ғой бұл корзинаға. Ал осындай корзинаға тапсырыс берем десеңіздер, хабарласыңыздар.